Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze kelum de lei. Namai hebaikeu zi 30 tingkum kum 2024, sum mai tingchu gu Zeme mangka i Ahuing Kuame ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka ndu railangbe tew ze Indiaram kedei ge hereuki ge kahereume ramme ze pung nrui ra hangge gari teitatew ze bambe ambulance kedei kang gene tatbe rune anui haimena ne chi ze bam de lei. Kane leusdun ziemmai tingnai mipui ge Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi ne Uttarakhand State AIIMS Rishikesh kacheube bam ge heli ambulance tu du tat ra hangge latpe ta ze tew gai de lei ze sa lei. Ziemmai ge Prime Minister Shri Narendra Modi ne Uttarakhand State AIIMS Rishikesh ge ze heli ambulance tat ra hangge kelatpe ta tew gaibe ziegene chunane Uttarakhand AIIMS Rishikesh kacheube bam ge ze helicopter gene du ziemmena kahereume ramme ze teitatew ze zai pung nrui gu lei ze kacheu de lei. Haimena ze chitau gai neibe Indiaram kedei ge Air Force sipai tew ze bamme peu pe na henapoine chunage herarit kesiabe SMA ne hereu kesang ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai SMA kacheube herarit ze ziemmena keda kedau kau ziemmena ze deitau mak kau lei ze kacheu de lei. Kane leusdun pum mpau sia zu lume kau du rune aibe SMA herarit ze deitaube kau lei ze sa lei. Zai SMA herarit ze nggi ngam ra hangge, reheu lu ra hangge crore 14 kau lei ze sa lei. Chibe ziegene chuna Air Force sipai tew ze bamme peu ziemmename ramme tai gene kangngabe donation ze du kie ze lamui zai mekeu zane government ne tew rabe hanggene chunage kangngabe rangkâng ze du collection tew ze lamui lei ze sa lei. Herarit nsiabe ze nggi ngam ra hangge, reheu lui ra hangge crore 14 kanangbe ziegene mimik du heki pi leu se du nga gai nei lei mane nangnui chunage QR code ngau ze bamme ge scan tew lu ze nga dau dui lei kacheube ze haimena ze chitau gai de lei. Amai Jammu and Kashmir Akhnoor kacheube bam ge nam sipaime ne ambulance peireige firing tew gaibe bechâng ge chige Indian Armyme gu search operation tew ze zai chige encounter tewbe ge nam sipaime mina hangchume penui keringbe ze ngga gai dai di de lei ze kacheu de lei. Zai chige encounter tewbe ze kunta kang 5 riagumbe tew de lei ze sa lei. Akhnoor kacheube bam ge ambulance ge firing tewbe ziegene. Crore 4000 suane du kie ze bank fraud tewbe bechâng ge EDme ne state kecham kechambe state mengeu lui ge action ze lu gai de lei ze sa lei. Zai chirumak ze EDme ne promoters gu crore 503 property du du lun di de lei ze cheu zai chibe crore 503 property ge ze bank zai chirumak ze share lamui lei ze kacheu de lei. Zai EDme ne action lu gaibe ge ze Maharashtra State, West Bengal, Bihar, Jharkhand, Andhra Pradesh aibe state kechum ge ze EDme ne pelane rangkâng crore 503 suane du kie ze nimpat de lei ze kacheu lei. Uttar Pradesh State Allahabad High Courtme ne state governmentme du rangchi chiak kai ze motor driving school gu hingdi teleu ra hangge state governmentme gu mâ du penui gu right ga zai penui nzei ga lei ze Allahabad High Courtme ne rangchi chiak kai de lei ze kacheu de lei. Allahabad High Courtme ne sa ze motor driving school gu hingdi teleu ra hangge centre government chang centre government rune hingdi teleu ra hangge penui gu right lamui lei ze sa lei. Zai aibe motor driving school lam ge ze state governmentme du ze ngiam zai kecheu gai de lei ze kacheu de lei. Pelam zane penui gu hingdi ga ze hingdi teleu ra kabe ziegene. Indiaram kedei gu capital Delhi ge chuna pollution ke kakesangbe ziegene pollution ze tew ngga ra zai tew nsau ra hangge Delhi gu government tei ze bamme ne hingdi kahechibe teleu gai de lei ze sa lei. Zai Delhi ge chunane pollution ke kantewtewbe bam ge civil defence voluntary bam gu lei ze cheu zai chirumak ze Delhi ge naikum ge pollution ran kantewbe ze AQI 400 suane du kie ze zai mâ keda bam gane 600 riak kechangbe du hangchang de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Delhi ge chuna pollution kiebe tak ze ziemmename ramme mechui ze du lu hereu ze lamui zai ziemmename ramme chunage lung hereu kesang ze lamui lei ze sa lei. Zai chirumak ze Delhi ge naikum tingkum kum 2024 kum ge kara tingwang ra suage pollution ke kantewbe zane naikum ge Delhi ge ze lu tatew ze bamme ramme megau rung kie kakesang lei ze kacheu de lei. Delhi hereuki ge crore 200 sone du kie ze scam tewbe chipat de lei ze sa lei. Zai Delhi hereuki ge crore 200 sone du kie ze rangkâng scam tewbe chipat lube chângge Delhi gu LG tew ze bamme peu Saxena ne du engineerme mina hang mengeume peireige trial tew ra hangge permission ze pei gai ’nde lei ze sa lei. Jharkhand State ge keraibe ting Congress Party ge peranchi ze zai Congress Party gu Executive Chairman tew ze bamme peu BJP ge join tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai pe zi zene Manoj Sinha lei ze kacheu de lei. Pa ze tingtie ge Congress Party gu Executive Chairman tew ze bam kau da kane leuse du pa ne chunage BJP join tew gai de lei ze sa lei. Pat kakedaibe keu zi 8 mai dezaine Congress Partyme bau Nyay Yatra tew gu lei ze kacheu de lei. Zai Nyay Yatra tew rabe ze Delhi ge election bambe ziegene Congress Party ge pesuitew ze bamme peu Rahul Gandhi ne Bharat Jodo Nyay Yatra tewbe kum ze aibe Delhi election hanggene Delhi ge Nyay Yatra tew gu lei ze sa lei Congress Partyme bau. Sansad Surya kacheube peu ne kunta kak 8 pi lungki gene kilometer 113 ’ndeupat kai de lei ze sa lei. Zai kilometer 113 ’ndeupat kaibe ze kilometer 2 swimming, zai club ze kilometer 90 cycling tew ze kilometer 21 pe pî ne pak de lei ze kacheu de lei. Zai aibe Sansad Surya kacheube peu ze BJP sansad kau lei ze cheu ze pe zi singbe Tejasvi Surya lei ze kacheu de lei. Pa ne chunage Ironman 70.3 challenge tewbe ge ze pe zi ne hulangbe ge lamui lei ze sa lei. Zai Sansad Surya kacheube peu ze Indiaram kedei ge sansadme ruage pa ne record ze teleu ’ndilangbe mina hangkat chang de lei ze sa lei. Indiaram kedei ge chunage Lawrence Bishnoi zi ze tesau mak ze lamui rei de lei. Pelam zane pa kebangki kedibe zai kebangki keyibe ge bam ze bam leu se du security kekiebe kakge bam ze bam leu se du pa kebangki gene pe gu teamme zai pe gu gangme ramme du ze operate tew ze bammibe ziegene zai ndamai lut ge Siddique kacheube peu du ze pa keringbe ze tew ngga zai chipau suage Punjabi singer zai chipau suage du Sidhu Moosewala du du pa keringbe ze tew kangga kau de lei Bishnoi gangme bau ne. Zai chirun mak ze chunage Sansad Pappu Yadav kacheube peu du du tewchat ra hangge keduangbe phone ze tewwang de lei ze sa lei. Zai phone tewwangbe peu ne pe karunne pechu ze Bishnoi gangme lei ze rang gai de lei ze sa lei. Zai chirun mak ze man kanlam ge ze bam ’ndeu leune yi lei ze du rang gai de lei ze kacheu de lei. Chuna Sansad Pappu Yadav kacheube peu du ze Lawrence Bishnoi melam gene phone tewwang ze keduang ze kehei lube chângge chuna Pappu Yadav ze pe gu security du du kaingki gai ra hangge kie ze lamui lei ze sa lei. Namai hebaikeu zi 30 tingkum kum 2024 summai tingchu gu ziemme mangkane aigene luai gai ra de lei. Ningnui haimena ne nai'nsangne pi gai ze ’ngking gai bambe ziegene tuan di de lei. Baudime je mesuibe zai baudime je kelum de lei.